Damini debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti hati-hati doho pikira munabe, di bagansan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom amanginang, selamat pagi, happy Sunday, selamat Advent yang kedua. Amanginang, di DPH maringanan marhuria margareja di minggu sadarion, tapi mardongat tangiang tu keluarga si solhot parhalado nang huriata, jala selamat beribadah ma amanginang di minggu Advent na dua honon. Dia kamanami na namin na subuhi marminggu ala niragam niya kanamasa di pardalanan ng ulutang totong ma marpakirimon jala mangudu di bagasat tangiang laho manomunomo haror ni Tuhan Yesus Kristus si paluhay. Bapak Ibu saudara-saudara dimanapun berada, tatangi homa hatan itu hata memakulingi hita di minggu bolon sadarion Matius 10 ayat 1 ayat 12. Dungi di laun-laun nyari hehema si Johannes padidi marjamita di halongonan Judea. Nindama paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaun banua gijangi. Ibana do na pinabuan ni panurirang Jesaya uju na nidokna. Suara ni na majauh-jauh di halongonan. Paturi hamuma dalan di Tuhani. Pahornop hamuma si dalanan naik. Ibulu ni unto do ulos ni si Johannes. Hulik kuling do hohosna. Kasih hapor do si tuat ni loba do si panganonna. Dungi lahoma pangisi ni Jerusalem manopot ibana. Songoni do sudi halak Judea rodi saluhut akan na maringanan di labung ni Jordani. Jadi dipadidi si Johannes ma nasida di aik Jordani. Dung ditopo tibe dosa nasida. Alai dinani idana torok parise dohot saduse manopot padidion nai. Ninama madok nasida. Hamu anak niulok. Isedo na mangajari hamu pasidikon rimas narosogot. Parbuehon hamu manatama pabuanongmu baro hamuna. Jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna. Si Abraham do amanami. Ai hudok mado hamu. Terjadi ho debata do anak di si Abraham sian akka batuon. Anu ngapola ape takke tudaling ni akka hau. Ope sita baum manasa hau na so marparbuehon na dengan jala sida buhonoton tu api. Ya au ai do hudidihot tu hamu madokon paubahon roha. Alaya dul gumogo do narosian pudeku. Gari mabuan sipatuna hurang tamado peau. Didi honon ni ido tuhamu toddi perbadia doho api. Di tangan na do purpuran. Payason nama perdegian na. Papungon na do eme na tu sopona. Alai tutungon na do anggo hurak kami. Tu api na sora mito. Ido hatane tu hata. Huriana pinar hamaul di debata di bagansan Jesus Kristus di minggu Advent na dua honon. Di pakulingi hata di tu hata hita. Jala laus ido nagabe topik ni minggu ta di Advent na dua honon. Bertobatlah, kerajaan sorga sudah dekat. Paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaun banua kijangi. Jala takas di minggu Advent na dua honon. Dipakulingi tu hatta hita. Asa totong mengerade diri lahomano munomu haroron itu hatta Jesus Kristus. Jala pangaradeon na paling utama. Lahomano munomu haroron itu hatta Jesus Kristus. Si paluai ima marhite na paubahon roha. Marhite pertobatan. Bapak Ibu saudara-saudara. Rikot tapa husor-husor. Molo didok paubahamuma rohamuna. Memang dalam bahasa Indonesia terjemahannya jauh berbeda dari bahasa Batak. Paubahamuma rohamuna. Molo di bahasa Indonesia bertobatlah. Nah, kami mengajak kita untuk menggumuli bahasa Batak. Molo didok
pauba hamuma rohamuna. Amangin ang pauba roha. Ya, Bapak Ibu Saudara-saudara. Nah, kalau kita translate secara literate, ya, perbaharuilah hatimu. Amangin ang taingok mana nidok ni poda 4 ayat 20 ate. Molo ditaringo taringo tuna pauba roha. Poda 4 ayat 20 didok sian saluhut si jagauni sai gumodang majaga roham ai sianido ruar akka mual hanguluan. Manginang sai gumodang majaga roham. Artinya pentingnya kita menjaga hati supaya tidak tercemar dengan berbagai pemahaman-pemahaman yang sesat, dengan berbagai pengajaran-pengajaran yang menyesatkan, dengan berbagai akan masa na boy paliluhon hapor syota. Di bahani tajagabi marohat da manginang da unang dirumari portivior rohat tau. Nanti kamanginang lumobil lah manomono haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Jaga hatimu supaya tidak tercemar oleh dunia ini. Jagalah hatimu ya, supaya tidak mudah disesatkan oleh ajaran-ajaran sesat, oleh ajaran-ajaran yang menyesatkan. Pentingnya kita untuk senantiasa menjaga hati. Nah, kadongan na hinaholongan tada naungmu barohata ahama. Nah, kan begitu. Bukti bahwa kita telah bertobat, kita telah menjaga hati, kita telah memperbaharui hati kita, membaharui hati kita, Bapak Ibu Saudara. Hatan itu hatta, Matius 10 ayat 12. Tanda pertobatan adalah marperbuehon natama. Ya, menghasilkan buah yang baik. Kadongan na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus. Akadia do natama. Ya. Molo buku deta di masa-masa perayaan Natal, ya. Ria mahita sasude mamuji debata girgir ma parende tabe aido natama. Kan itu. Akadia do natama songot tanda parbue ni naung muba rohata, naung ibaru rohata, naung bertobat tidak di ngelut tahun. Amanginang diturpuhon tapa mana ma ade dia sia takas do dipengok si Johannes padidi halak parise do saduse. Jala sotung didok kabu di bagasar rohamuna si Abraham do amanami. Ay hudok matuhamu terjadi hode batado anak di si Abraham sian akka batuan. Artinya tanda pertobatan yang sejati adalah kita tidak sombong baik secara pribadi dan juga secara rohani. Unang gijang rohata. Unang gijang. Unang ngadong gijang ni roha dita. Ada kamanginang ade. Kita jauhkanlah, apalagi sombong iman Bapak Ibu Saudara-saudara. Dipartikir sinu yang ona dia manginang ade. Da suatu salah hita. Daripada magijang ni roha molon na halak parisi do sadusyok ka gijang ni roha di hapur siawdon. Anak ni Abraham do hami ninda. Ya. Dia molonga Krista kita. Ya, molonga porse hita Tuhan Yesus. Gabi sohona behita sogot. Tahingok ma. Edak sudi nama joau Tuhan na bongok suhu Tuhan rajaud banua kicang. Maka pentingnya kita untuk senantiasa merendahkan hati, merendahkan diri di hadapan Tuhan. Pentingnya kita menghidupi kerendahan hati, baik dalam aktivitas kita sehari-hari. Amin. Nah, mengihut Bapak Ibu Saudara-saudara. Akadia donatama. Perbueni pertobatani. Perbueni naung tapau barohata.
Tapamana makadongan na manginang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Epistel Minggu sadara Psalm 72 ayat 110 sia. Di sidi patorang do takas atau kadia do natama di ngodon. Ya. Patupa akka para sinirohaon mangurupi akka nadangol akka napugos. Ya. Makajongjokon hatigoran do hasitongan. Jala marhite epistel kami mengajak kita untuk melihat ayat 5 Bapak Ibu Saudara-saudara, ya. Mazmur 72 ayat 5 takas didok disi yang manginang hujahahod dihita de 5. Sai homa dihabiari halak saleleng adong mataniari jala saleleng terida bulan marsudut-sudut. Perbueni natama, perbueni pertobatan kita adalah takutlah senantiasa akan Tuhan. Ay molo tapataridahon ngulu na marhabiaran mida debata. Mardame sonang do hita kamanginang. Daudo siya kita kan yang niroha, gitjang niroha. Jala molo memang tahabiari do debata. Lamar situtu mahita. Dinguluton. Pai maima haroron itu hatta Jesus Kristus si baluei. Amanginang. Selamat bercermin kepada firman Tuhan. Selamat mengerade mai maharoron itu hatta Jesus Kristus. Tapa uama, tapa baru mah rohata asabongot tu hatta Jesus Kristus si baluai. Diperbadiai debatang si pardamai mahamu kabisundengkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Ya sohasurahan saharo di haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.